voy a contar que en nuestra más reciente visita a Universal Epic Universe, André y yo visitamos el mundo de cómo entrenar a tu dragón, Isla de Berg. Y ahí tuvimos una oportunidad de disfrutar una divertida montaña rusa que invita a los vikingos a demostrar que son lo suficiente valientes para surcar el cielo con dragones. Vamos a ver. A ver si aguantar. Bueno, ya que hemos trabajado todo el día, te late si nos subimos a uno de los rides. ¿Te da miedo o no? No, este debe estar cool, se llama Hiccups Wing Gliders. Suena como para niños, no sé. Pues vamos. Sí. ¿Sí te gustan las montañas rusas? A mí me encantan a ti. Ah, buenísimo, sí, a mí Me también. encanta la adrenalina. Vamos a divertirnos. Vamos. Venga. Hello. These wings are in place, so fly into perfect anything. Muy divertida. Sí, está divertida, la verdad. Todo el parque Epic está súper padre. Esta yo no la sentí tan fuerte, o sea, se pueden subir niñitos chiquitos, papás para acompañarlos. Ay. Pero la verdad sí me divertí. Así que vayan. Sí se ve. Te despeinaste, ¿no? Me despeiné. Y más allá también el mundo de cómo entrenar a tu dragón está súper padre. También hay una obra de teatro que montan ahí que está muy padre, los efectos. No, Es lo que debes te iba a de- decir, antes de entrar, o sea, cuando te vas caminando, yo no lo conozco, pero cuando vas caminando me imagino que hay cosas sobre... Sí, es que no solamente la atracción de la montaña rusa, como les decía, hay una obra de teatro, hay varios puestos para jugar, divertirse. La o sea, fotito, Sí te sientes dentro de ese mundo. No, de hecho yo creo que uno de los mundos de mis favoritos son How to Train the Dragon, que la verdad, el agua, no, sí está. ¿Cuántas te sientes veces? con los vikingos? ¿Cuántas veces la hiciste? Como 4, Ay, no, porque yo no me me decían, atrevo. la toma, ahí vas para otra vez. Pero me divertí, agradecido. Ay, agradece. Se llevó su bolsita. Sí, para vomitar.